Buenas tardes, mi gente. Hola, Daniel Castillo de nuevo con Porter Truck Sales. Te quiero decir que aquí estamos ubicados en McCarty Street, entre el 610 y el 10, en East Houston. Tenemos más de 55 años aquí. Hacemos de todo: camiones, trailers, flatbeds, end-dumps, day cabs. Tenemos una historia famosa en la ciudad de Houston. Hacemos financiamiento de varias maneras. Tenemos varias soluciones para cualquiera. Programa para comprador de primera vez. Programa para comprador que viene de la nada, que va empezando. Háblame directamente a 832-466-7443. 832-466-7443. Daniel Castillo con Porter Truck Sales. Los quiero ver.